I teganau. Dyma Stormtrooper gwyn a mae gallu saethu gun. Hwnna yn cael Hwnna'n cael a mae'n mynd yn gyflym iawn. Dyma Crane a mae gallu mynd lan a law a mae gallu troi. Hwnna'n cael coch a mae gallu mynd yn y môr. Hwnna'n Ninja Turtle a mae'n gallu a mae'n gwylio a mae'n cael bandana. A hwnna'n Ninja Turtle gwylio a mae'n cael bandana coch. Dwi'n hoffi fy car achos mae'n gyflym a mae'n gallu mynd tu fas ac tu fewn ac mae'n gallu troi ac yn mynd yn gyflym. Ac mae'n gallu agor drysau y golau mynd ar. Dyma cas pencil swigl a mae'n gallu gwneud hwnna. A mae'n cael cas pensiliau sy'n arogli fel coca a carbon chocolate. Rydyn ni'n mynd i siarad am teganau Star Wars. Ac rydw i'n cael R2-D2 fan hyn ac mae y coesau'n mynd lan ac mae pen yn troi ac rydyn ni'n cael Darth Vader, fy hoff cymeriad ac mwgwd Darth Vader. A rydyn ni'n cael Stormtrooper sy'n gallu troi pen a symud y coesau fe. Chewbacca sy'n cael gun. Ac fy hoff gymeriad yn Star Wars yw Darth Vader ac R2-D2. Ac fy hoff ffilm yw un newydd eleni. The Last Jedi. Fy hoff cymeriad fi yw Chewbacca a Stormtrooper. A fy hoff ffilm yw The Last Jedi. A mae 5 munud olaf ni'n mynd i chwaith gyda teganau. Fy hoff tegan fi yw cas pencil smigl. Fy hoff tegan fi yw Remote Control car Lamborghini Aventador gwyrdd. Fy hoff tegan fi yw Remote Control BMW i8. Y hoff teganau fi yw Lego. Nawr ni'n mynd i chwaith gyda gyd o pethau ni. Mae rhywun drwg. Oes rhywun eisiau mynd mewn y car? Ydy? Fi'n dod yna. Yn y llwyr!
am pethau a eu teganau. O, edrych, mae greu. Cool. A fi'n mynd i gostio chi. Wow, wow. Nawr am y 5 munud o dda, ni jyst mynd i chwarae. Stormtrooper. Fi angen collector rhywun. Pwy sy'n eisiau dod lan ar Queen? Dim fi. No, Queen then. Hey, ydy hwnna ddim un fi? Na, Evans. Fi eisiau dod lan ar Queen. A fi. Na gadael da fi. A fi, achos mae Lego bag. A fi. Na fi a ti. Just Ludo. Dwi dy enw ti. A fy enw I yw Darth Vader. Jocan, enw fi yw Jack. Enw Rhys yw Rhys. Okay. Nawr ni mynd i chwarae gyda Legos. yeah, gyda pethau Lego ar y Queen. Okay. Let's Pwy yw e, Ni'n mynd i David? rhoi nhw. R2. Ni'n mynd i rhoi nhw. R2. Ni'n mynd i rhoi... D2. R2D2. Ni'n mynd i rhoi nhw yn y bwced. Na, Pobl na, Lego. na, na. Nawr ni'n mynd i rhoi fe lan. Na, edrych. Mae bucket agos yn un. Na, hwn yn bin. Ie? Ydi. Hwn yn bin. Na, mae rhywun drwg. Ac mae Dafydd y sŵn honna yw Remote Control Evan. Lamborghini Aventador. Beth ti'n gwybod pan make yw y car? Gwyn. Dafydd fi'n Foxo. A beth yw y lliw? Gwyn. Da iawn, high five.